Ia viia le Atua i lenei itula o le afiafi. Faamanuina pea le suafa o le ou, le mana ma le malosi uma lava. Ma te faafeiloai ma faatalofa atu i lenei foi afiafi i lana polokalama faaiu foi e pei ona i ai lenei aso Gafua. Ae ma te faapea atu i lenei afiafi, ia Samoa e, ia o le a taoama ia pea ia le mapu'e o fitaga o uma, i ou paia ma ou mamalu sautuaoo. Manatu lava e le toe oo i ai se faamatalaga, o e na nuunuu atu faatini o tausala. Ae ma te fiafia e faafeiloai atu i le suafa o Keriso Iesu, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. I lenei foi afiafi ua saunia foi ma tapena e le Atua, ia ina ua faaifo foi le aso ina ua po, o lo o tumau pea lana leoleoga ma lana puipuiga i lo outou soifua ma lo matou ola, nei foi itu o le lalolagi o lo o matou aumau ma nopiai i ai. Viia le Atua, faamanuina lona suafa. Faafeiloai atu ai i le polokalama nei o le Laoai a le Tupu i lenei afiafi, ia e fai foi ma faatini ai foi foe o lenei aso e tusa ma galuega fai tau le Malo o le Atua, ma faaiu atu ai foi e le laumua nei i lana auaunaga i lalo o le faamalumaluga ia a le Global Kingdom TV Channel i le faamalumaluga a le susuga i le faafeagaiga ia Mike Greta ma le faletua ia Sarah, ia ma le aufaigaluega malosi i Aukilani. Viia le suafa o le tatou Atua. Pea foi le ma faafeiloai atu ma le faaaloalo i le susuga i le faatonu o le auaunaga a le RCTV i tatou i sefulu i Samoa, lau susuga Mike Paulo Mikaele, ia ma le auaunaga malosi na foi itu o le tatou atunuu, ia faafeiloai ma faatalofa atu i lenei afiafi i lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai ua maua lava lenei laolao ma nei avanoa e mafai lava ona tatou soosoo tauau ai, ia ma maua se avanoa aua le upu a le Atua i luga o peau galugalu o le ea. Viia le Atua mo lo matou avanoa i aso ma taimi faapenei e le aumaua. Ia le Alii. Ia faatalofa foi paaga masani a lenei foi auaunaga, pea lava o e mauā mai ai lenei foi polokalama po o lenei auaunaga i luga o peau galugalu o le ea. Fiafia lava i maua ma le faiaoga nei ma le faafeiloai ma faatalofa atu i lenei afiafi. Ia malo le soifua manuia, viia le Atua. Manatu foi ia ua ola foi le matau, faaiu foi galuega o le aso, au galuega ma lavasiga eseese sa feagai ma le mamalu o le tatou atunuu i le tagata ma lana sa feagai ai. E le gata foi i lea, ia o nai alo ma fanau i aoaoga, o a lava galuega fai sa feagai i lenei malamalama, ia viia le Atua, liu atu foi le la ma toe foi atu i lana taamilosaga masani, ia ae oo mai le pogisa, ia viia le Alii. Faafeiloai ma faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua, ia o mauā mai lenei auaunaga, ma te fiafia lava e faafeiloai atu i le aufaigaluega a le Atua, i auauna a le Atua ma outou faletua, ia viia le Atua, faafetai mo la outou tatalo. Agalelei atu le Atua ma faamanuia atu i lenei foi afiafi. Ia lava o e mauā mai ai foi lenei polokalame ma lenei auaunaga, ia ma te fiafia lava e faapea atu, ia talofa, talofa, talofa lava. A nei afiafi ia o le a tatou tala mea faasolo, upu o le Atua, ina o e itiiti foi si o ma avanoa i lenei afiafi, ia aua le afioga a le Atua ma le faataunuuina i lenei afiafi. Ia o le a talo e amataina ai le tatou polokalama i lenei po, fo mai lou ao. Lo matou Tama e o i le lagi, o le lagi o lo o e afio ai, a o le lalolagi o lo o tu ai ou aao. E ou mea uma i le lalolagi e ou lau pule, auā o oe na e faia mea uma lava. Viia oe le Atua, faamanuina lou suafa silisili ese. Faaneeneina oe auā ua tatau lava ma ono mea ia te oe le viiga, i lau pule faasoa i le aso. Faafetai i lou agalelei sa e leoleo ma puipui i lau fanau i le ulufafo ma le ulufale. O lavasiga eseese sa feagai i le tagata ma lana sa fai, a o i ai le malamalama. Le Atua, faafetai sa e puipui lau fanau i faalavelave le maalofia e le iloa e le tagata. Faafetai foi ua faofale lau fanau, ia ma agai atu foi i aiga, mafuta faatasi le tinā ma fanau ma aiga, viia lou suafa i lenei afiafi. Faamanuina lou suafa le Atua i lenei po, ua mai ai foi lenei polokalama, amata o lenei foi, ua faaiu ai foi lenei aso Gafua, le Atua ma te valaau i lau afio, agalelei mai Agaga Paia ma te faatoga ia te oe o le faiaoga, o le ou le poto, o le ou le malamalama. ia e te foai mai ai maua e faaleo ai lava ina ma faagaganaina e au auauna, ia ae momoli lava e lou Agaga Paia. O fea lava e oo i ai lau upu, matou te talitonu e le fo'i fua lau Afioga. Faamanuia i se agaga o galala, se agaga o fiafia e faalogo, ia i ai lou agalelei e tapena ai ma saunia lata le aso e te afio mai ai. Leia i maua i lenei po i lau upu le Atua folafola i lenei afiafi. Aua foi le mafaia nei galuega, tumau atu lava le viiga i lou suafa, ae foi le faatauvaa i le tagata i lou suafa Iesu. Amene. Ia, malo le soifua Ulale. Malo le soifua. Toe feiloai foi i lenei afiafi. Aleluia. Ia le Atua, o vaai atu i le tau o Wellington, Ia. O le matua timuga, e foi nei faafofogaaga a le atunuu, ia o matua to mai lava timuga i totonu o Wellington nei lenei afiafi. Ia te faalogologo atu pei o lea ua tau maua. Ia, faafetai, faafetai i le Atua. O lea na fai lau tala i le lenei po faafofoga mai Iesu i lau tala. Ae alofa Iesu a uma le polokalama o le mana o lou upu, ia tafi eseina ai. Ma musu foi na lologa e toe lologa ai Wellington. Ia o le suiga lava o le tau. Leai lava sa tatou tala e toe faia. Tau lava ina tatou faapea ma tatou tatalo i le Atua, alofa mai, fesoasoani mai, o suiaiga o le tau ma lona malosi ua i ai. Ia tatou viia le Atua i mea uma, la ma le timu, lagi lelei, solo lelei ma le solo lelei, ia viia le Atua. Amen. Hallelujah. Ia viia le Atua, ua tatou toe feiloai fiafia foi i lenei afiafi. Hallelujah, hallelujah. Aemaise foi le tatou feiloaiga ma si o tatou atunuu i Samoa. Amen. Ia viia le Atua. Hallelujah. Uo ma aiga, ia malo le soifua. Ia le Atua. Foi le lagi mama, ia viia le Alii ua tatou feiloai i luga o upega tafailagi. Ia ona o lenei auaunaga, ia a le Global Kingdom TV Channel i lana polokalame, ia o le la o ai e le tupu. Ia le Alii. Amen. E viia ai le Alii. Faatalofa atu foi nai paaga, ia lea ua mafuta mai luga o le tatou polokalame, ia malo le soifua, malo le lagi mama. Amen. Foi le susuga i si a matou faatonu. Ia, ia le Alii. Feagaiga ia Mike Buretta, ia viia le Alii ma le faletua ia Sarah. O le tatou laoai a le tupu i lenei afiafi, ia o le tusi faitau, ia lea ua tatou oo mai i le tusi mulimuli a le perofeta o Amosa, ia i lona mataupu e 9, ia i le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 15, ia o le tusi atoa lea. Ia, a lea la ou tago e tago e faitau atu ia Ia lelei. Fuaiupu lea muamua e oo i le fuaiupu e 4, Ia. E fai ma tatou tusi faitau. Ae faaaogaina le tusi atoa. Ia, ae fia faaaogaina le tusi atoa. Ia, i le Amosa le 9 fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 4. Na ou iloa le Alii o lo o tu i luga o le fatafaitaulaga, fatafaitaulaga, ma ua faapea mai o ia, Ina tā ia le laau faalava o le faitotoa, ia luluina ai o pou, ia gaugau ai luga o latou ulu uma. Ou te fasioti foi i le pelu e ua totoe o i latou, a i so latou e sola e le sao ia, a i so latou e sola ese e le laveaina o ia. Afai latou te eli ia oo i Seoli e aumaia i latou e lou lima ai lea mea. Afai latou te feaei i le lagi, ou te aveina ifo i latou ai lea mea. Afai latou te lalafi i le tumutumu o Kalamelu, ou te suesue ai ma aumai ai i latou ai lea mea. Afai foi e lalafi i latou ai ou luma, i le loloto o le sami, ou te fai atu ai i le gata, ona utia ai lea o i latou e ia. Afai foi e tafea i latou i luma o e fai i latou ma fili, ou te fai atu ai i le pelu, ona fasiotia ai lea o i latou. Ou te faasaga atu i ai ina ia malaia o i latou, ae le ona ia manuia. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia tumau pea ia te Ia lona viiga e faavavau. Amen. O le tatou laoai a le Tupu i lenei afiafi, ia e faaupuina faapea, ua lava, ua lava lea. Ia a tuu i se isi itu, ia o lea ua tumu le ipu. Ia, ua tumu le fua. Pe ua tumu foi le fua. A tuu foi la i le gagana faa-Peretania aso alu, ia, enough is enough. Ia. Amen. Amen. Ua Ua tumu le fua e tusa ma le amioleaga a le nuu. E mataulia foi o Amosa, o le perofeta i le itumalo le o le ituaiga e 10. A o le tamaitiiti mai mai Iuta. Amen. Tatou i ai foi nisi o mataupu. Ia ua tuli. Ia ae leaga e faigata o le tamaitiiti na tofia na te e avea ma perofeta i le ituaiga lea o Isaraelu po o ituaiga ia 10. Amen. E tatou matamata atu i ai, e foliga mai o lea ua tu le Alii e tusa ma le vaaiga a Amosa o lo o tu i tafatafa o le fatafaitaulaga. Tatou faitau atu foi le tatou tusi faitau, e tau mai ia te i tatou, e lē mafai ona tatou lalafi i luma o Ieova e tusa ma lana faamasinoga. A lea, a e alu i Seoli, ia e aumai uma lava la i Seoli. A tatou feei i le lagi, ia na te aumaia. Fai foi tatou te o e taumafai e loloto i le, oi e lafi le loto o le sami, ia na te faaaogaina le gata soa. O le ata manino lea lea ua faaali mai ia te i tatou, aemaise foi le ituaiga lea o Isaraelu, a 12, ia enough is enough. Ua tumu le tou ipu, ona e faigata le tou soligatulafono ma agasala. Le Samoa, e inoino le le Atua i le agasala, ae alofa le tagata. Leaga o lona finagalo, aua ne i fano le tagata, leaga o le tagata o le palealii ia o ana galuega. Ae ona o le agasala, lea foi fai mai ai ia Isaia, ua avea le tou agasala ma fai ma, ma pa pupuni, ua tatou le mafai ai ona tatou vaaia i faamanuiaga a le Atua, ua le mafai foi e le Atua ona silasila mai ia te i tatou, ona ua tatou soli i Tulafono, ua tatou agasala. So lea la ua fai mai ai le tatou faasoa i lenei afiafi, ua lava, ua lava lea Isaraelu. Ia pei sau faaopoopo Soali. Manaia le ta tu, viia le Atua o le mo le tau faailoiloina foi le ta autu, ia aemaise foi o le tau tatalaina o le ta tusi i lenei afiafi faaiu a Amosa. Na ona ta vaavaai atu i lenei perofeta, ia e lea na tu ai le va, lea e tu ai le va o ituaiga nei, ina ia logologo puialii lava le upu a le Atua. Ia a lea ta te vaavaai atu lava, ia o le lava e fiu si perofeta e taualaga nai nei perofeta, ia ae le mafai lava ona o ese ai nisi o Isaraelu ia ma le nuu o le Atua mai le faiga o le agasala. O lea ua matuai matautia, a ta vaai foi lea i le iuga ma le amataga lea ma ta vaavaai atu i le tusi, ia o lea ua oo i le taimi ua matua ua lava lea. Le Atua ua lava lea. Lona uiga la, a tau le upu lea ua lava, lona uiga e le toe manaomia la se isi mea. Ua lava lea, ua tumu foi, ua lava, ua malie le finagalo o le Atua, ua lava lea, ua e tau foi ma lona finagalo. A tatou vaavaai foi i le Atua na faia, talofa e, ia tau ma se toa i le finagalo o le Silisili Ese o le na faia le tagata, ia ae vaai mai lava, ia e le mafai lava, o lea lava e fuli ai i le agasala, na fai lava le mea e loto i ai. Lea la ta te vaavaai atu i ai, ia lea ua tu mai le Alii, e le o tu mai se agelu, e le o tu mai se isi, lea ua tu le Alii, ua tu i fea? Lea o lo o tu i luga o le fata faitaulaga. O le a le mea o le a sauni le Alii e fai? Ia lea la ta oo atu i ai i le talatalaina o vaega ia. Ia ae paga lea, o matua matauti ia o le mea la ta vaai atu ai. Ta talanoa faasolo pea i tulaga i le laau faalava lea ta te vaai atu ai le ma lou faaaloalo. Faafetai. Viia le Alii. Ia. Ona o lea i ai nai tuafafine foi lea e mafuta mai. Ia, ia Samoa leaga e i ai a matou paaga o lea e mafuta mai. Ia, viia le Alii. Ia, e faatalofa atu ai, malo le soifua, malo le lagimama, viia le Alii. O lea ua faaali le faaaliga ia Amosa, ia e tusa ai, pei ua, pei o se tala foi lea a se tagata ua, A, ua fiu lava e taumafai atu, fiu foi e fautua atu, fiu foi e faatonu atu, ua fiu foi e aoai atu. A, ae le fiu, e le faapea ua o aloalo mai pe faapea pe vaai atu ua sui mai, pe salamo. Leai, ua le, ua leai se salamo. A, e pei o le ata la lea, lea la tatou vaavaai atu e tapuni ai le tusi a Amosa, o lea ua tu le Alii, ae fai mai o lo o tu i luga o le fatafaitaulaga. Amen. Fai mai lea, inā tā ia le laau faalava. O le fatafaitaulaga o se e ogatotonu i ai le faiga-taulaga a le Isaraelu. Amen. O le fatafaitaulaga foi, ia, o le uluai fatafaitaulaga sa, sa fausia e Noa. Ina ua ae ma le manuia le, le lolo. Tago loa lea o Noa fai le fata. O le fata lena, taua o le fata eleele, o le fata palapala. E lua ituaiga fata, o ia fa ituaiga, o ia lua ituaiga fata i le fale tafai so alo e masani ai le Isaraelu. O le fata faitaulaga e osi ai le taulaga i fafo, le faaaoga i ai le manu. Ia, ma le fata faitaulaga i totonu o le fale fetāfai, ia, e faamu ai mea manogi. So, o le fata la i fafo, ia, e talanoa i le fata e osi ai le taulaga. O le fata e faaumatia ai le manu. O le fata foi o le, o le sui tulaga ai. Taua o se e avea ma nofoaga o le sui tulaga. E sui tulaga ai le tagata, i le agasala a le tagata, ae ua fasia ai le manu. Amen. E i ai foi la ae fa ituaiga fata. O le fata e faia i le eleele po o le palapala. O le fata e faia i le apa memea. O le fata e fai, o le fata aulo. Ia, ma le fata e faia i le maa. Ae sa ne i faaaoga se to'i se i tulou e faapea e vaelua ai pe tipi ai e fuafua. Afai lava ua faaaoga le maa atoa, e faasa ona talai le maa pe tipi le maa, ia faaaoga le maa atoa e fai ai le fata. Amen. O lea la la tatou vaavaai, o lea ua tu le alii tafatafa o le fata faitau. Lona uiga e tau mai ia te i tatou, ua le o se faitaulaga lea ua tu i tafatafa o le fata, ae ua tu Ieova i tafatafa o le fata. Tatou maitau lea, e i ai le mea matautia lea la tulai mai, ona ua le oso le faitaulaga e fai lana tofiga, ia a ua tu ai le Alii. O le fesili, o fea lea e i ai le fatafaitaulaga? O le fatafaitaulaga lea ua tu ai le Alii, lea ua faaali ia Amosa, ia o luga i Peteli. Amen. Mataulia foi Samoa, o le tupu lea tulai mai i le taimi o Amosa, o Ieropoamo lona lua. O le tagata o le tupu lea lea ua tu mai. Mataulia o perofeta, oi o ositaulaga sa tofia e Ieropoamo muamua, e le o ni tagata mai le au Sa Levi. Leai na pule a ia le tupu lea, po o le a le ituaiga tagata, ia o lana favor, e pule a ia po o ai le tagata e tofia, na te vaaia le fata, e ositaulaga i luga o le fata. A lea la ua fai mai ai le Atua, ua lava, ua lava lea, o lea la ua atu e tu i luga o le fata. Ia pei sau faaopoopo Soana. Ia le Atua, malo mo le faamalamalamaina o le ta autu, ia aemaise foi o vaega o le tusi o le a ta agai i ai le ta talatalanoaga. Ia le Alii, ma manatu e E pei o le tulaga lea e pei ona e saunoa ai Ulala i fata ia. A ta matau foi o lea ua tu le alii i luga o le fata faitaulaga. Ia, e leai lava la se isi e tusa ma le alii o Ieova le Atua. Ia e pei o luga o le fata faitaulaga lea, lea ua tu ai le alii e pei ona e saunoa i le fa lea o fata faitaulaga. E osi ai le taulaga i le Atua, e pei ona saunia e le nuu. Ia, ta vaavaai foi la i tulaga o le tulaga lea, lea ta te vaai atu i tulaga o le mea, o le la sauni, ia, o lea ua fetalai lava le Atua ia ma faapea mai i lana tala, i le perofeta tago e ta le laau faalava, e lea la ua ta vaai atu i le tulaga lea ua fetalai le alii i ai, tago e ta le laau faalava. A o le uiga a tatou vaavaai Ulale e pei ona e tau faamatalatalaina vaega e manaia ua manino foi lea vaega Ulale, faafofogaaga foi i le atunuu, ia aemaise foi o e fia malamalama lelei i tulaga o fata. Ia aua e pei e sao lelei lau saunoaga. Ia, e malolosi fata faitaulaga ia, tapenaina ia aua le taulaga i le Atua, o le ou le mana, o le ou le viiga, o le ou le mamalu. Ia, lea la ua tatou vaavaai atu, e i ai liliuga o le tulaga lea o le laau faalava lea e talanoa i ai, aua e tele foi sona faamatalaga pe a ta talatalaina foi e lau susuga i tulaga o le laau faalava lea. A pei foi lea o le malosiaga lea lea la ta vaavaai atu ai, aua e pei o le New Living Translation lea fai mai o le strike the top of the temple. Ia, e i ai foi la le isi liuga o le New International Version, o le NIV foi, tutusa ma le NIV, the top of the pillars. Ta te vaai la i le malosiaga o fata ia. Ia, o le tusi foi le isi translation o le Gideons, strike the door post. Lona uiga lea talanoa i le malosi o. Aua matou foi la e pei ona silafia, a ta vaai foi i tulaga e pei ona i ai le fetalaiga a le Atua i o i o le nuu ia Aikupito. Ago e i le vaai ia pou faalava o faitotoa o tou fale e tu e vali, e valivali i le toto. Lea foi la e tau maua mai se manatu ma se lagona Ulale e pei ona tau faailoilo ma faamalamalama ta le ta tusi i lenei afiafi. I sou a ta lagona, e pei o lea ua fetalai le Atua i le tulaga o le vaega malosi, o le malosiaga o le fale atoa, aua o lea aua a pau loa la le talitali lea aua pei o le malosi o le faalava lea, na te talia, aua pei a fai tulafono foi le earthquake Ulale, e umi sau tala, e fai mai le apoapoaiga, vaai lalo o le laulau, vaai lalo o le faitotoa, mataulia o le malosiaga lea e aumai, ia safe ai ita. E pei foi o le sau tau faamatalaga atu lea Ulale, ae le i tatalaina e lau susuga i le faiaoga le ta mataupu i lenei afiafi ma lou faaaloalo. Faafetai. Viia le Alii. O le fatafaitaulaga le le osi ai le taulaga lea na faatonu ai le Atua Mose e fausia. O le fatafaitaulaga lena, e 5 kupita lona lautele, e 5 kupita lona umi, ae 3 kupita lona maualuga. O le ata o le lima, ia, e talanoa i le alofa tunoa. Amen. Amen. Ia, e talanoa foi le lima i le fivefold ministry foi lea. Amen. E talanoa foi la le lima, ia, i le taimi foi lea sa i ai Iesu i luga o le satauro. Sa tutui ai ona ona vae, ia, ma ona lima, e lua vae ma ona lima, ia, aua o le palealii ia na ta i o i luma o le fale, a o luga le satauro, ia ma lona itu. Ae tolu e talanoa i le Trinity of God. Ae matamata la i ai, leaga e talanoa le fata faitaulaga, e talanoa i le satauro o Keriso. Amen. O le fata la lea na faatonu ai le Atua Mose, e fai, e fai i le apamemea. E talanoa le apamemea i le faamasinoga. Amen. A lea la ua vaavaai Amosa, o lea ua tu le Atua tu i le i luga o le fata faitaulaga po o tafatafa o le fata faitaulaga. Amen. E foliga mai o lana faamasinoga. Amen. Aleluia. Mataulia o le fata o le, o le nofoaga o le osiga taulaga. Sacrifice a, e liuliu ai le manu, pe tunu ai le manu, ia auā le suitulaga i le tagata o le toto o le manu e ufitia ai le agasala a le tagata. A lea la ua faatonu e le Atua, tago e tā le laau faalava. Mataulia pei la ona e taua, a, faatonuga a le Atua iā Mose, taimi o le Paseka, nifo le toto o le manu, ia e, e nini ai le laau faalava ma pou e lua. E talanoa mai ai i le sopoloa o le toasā o le Atua i lea aiga ma lea aiga. Ae foliga mai, o lea la a le sopoloa le Atua i le e tusa ma le fata, ona o lea la a tā le fata ma ua solo le fata, o le a le sopoloa la le toasā o le Atua iā Isaraelu, a o lea ua ulufale mai le toasā o le Atua iā Isaraelu. O le uiga tonu lea o le tā o le fata. Lea fai mai, tā se i toulu i luga o latou ulu. Ah, e foliga mai, o lea ua tu le Atua o lana faamasinoga. Ua le sopoloa lona toasā mai le aiga o Isaraelu, a lea ua ulufale mai i totonu, ona o lea, o le ata lea o le tāina o le laau faalava. Sa matamata a vaavaai i le toto o lo o faapena ona maliina ai le laau faalava ma ona pou, ona sopoloa lea o le toasā o le Atua. A lea la fai mai e tā le laau faalava, o lona uiga e tau mai ia te i tatou, ua le sopoloa la le alofa, a, ua le sopoloa le toasā o le Atua, a la a ulufale mai i totonu o le nuu. Mafuaaga lea o fai mai, ua lava, ua lava lea. Amen. Aleluia. Ia pei sau faaopoopo la tao atu i le vaega muamua. Manaia o lea ua ta talanoa i le faitotoa. A talanoa foi i le faitotoa, talanoa ia Iesu. Ia lea foi la ua fai mai e tago e ta le laau faalava na i le faitotoa. O lona uiga a tau faitotoa, matou le faitotoa e mafai ona ulu ai i fafo, a toe ulufale mai. Ia mataulia a lalo loa le faitotoa, ia e le toe saofaga mai la se isi i fafo, ua le sue mai le auala e sau ai le tagata i fafo. Ua le toe mafai lava la e se isi mea, ua maua uma i i. E pei ona tau faamamaina foi lea le ta tusi ma e saunoa i ula le. Ia lea ua maua uma i i ma feoti uma ai ma fano ai i ia ona o ia o le faitotoa o mea uma. A, ia pei sau atu le ula. Faatuina lea se fesili faapea i lenei afiafi. Aisea ua faapea mai ai, ua lava, ua lava lea. Fai mai Amosa, leaga o lea ua fai mai le faatonuga, ou te tago e ta le laau faalava, ina ia ma faapena ona ta ia pou, maluluina pou, ina ia toulu. Ae fa, ae mantamanta i ai. O le fata faitaulaga e pei ona ou tau fai atu, na o le 3 kupita le maualuga. Ae faatafafa lelei le fata. Amen. Ae ona o le nofoaga lea e talanoa mai ai. Amen. Mataulia o Peteli lea e tu ai le fata faitaulaga. O le fata faitaulaga lea na osi, na fausia i Ieropoamu, e osi taulaga ai ia tua o nuu ese, o Asaira, a, o ai lava le, tu, le tupua, sa tapuai ai le ituaiga lea 10. A talanoa iā Peteli, fai mai Iakopo, o le ala lea i le lagi. Lua, o le, o le, fai mai Iakopo, o le faitotoa lea i le lagi. Lona lua, ia o le malumalu lenei o le Atua. A talanoa la iā Peteli, tatou te matamata ai, amen, o le ala po o le faitotoa i le lagi. A lea la e fai mai ia, ia le Atua, Amosa, ta, ta le ma, fa, e a foi ia, le laau faalapa. Lona uiga e faailoa mai ia te i tatou, ua tapuni le avanoa, ua tapuni le faitotoa o le ala i le lagi. Lua, fai mai Iakopo, O le faitotoa lenei, o ia o le malumalu lenei o le Atua. O le i nei le Atua, ae ou te le iloa. E tau mai ia te i tatou, o lea la a tuu i lalo le malumalu. Aleluia. O le nofoaga e masani ona toma mai ai, a, amen, mataulia foi le feoaiga a Isaia ma Elia. Nofo i Beteli. A, ae fai mai ia Elisaia, ai, aua, ae soifua oe, pe a foi ou te maimāmā lava e mulimuli atu ia te oe. A, tatou vaavaai lea, o lea ua faatonu mai le Atua e ta i lalo le laau faalava, ona ua o le a ulufale mai lona toasa i totonu o le nuu. O le a le sopoloa lona toasa, a o le a ulufale mai i totonu o le nuu. O lea ua tuu i lalo le, le Peteli. Aleluia. O le ala i le lagi, o lea ua tapuni, ae ulufale mai la le toasa. Fai mai lea, tusa o lea ua oo tonu lava i le tuaoi ua gata ai le alofa o le Atua. Ua fiu lava taumafai mai, le mafuaaga lea ua fai mai, ua lava, ua lava lea. A, lea la fai mai ai, pe tou te oo i Seoli, ou te aumaia ia te outou. A, pe tou te feeei i le lagi, ia ou te aveina ifo i latou. Afai foi latou te nonofo i le tumutumu o Kalamelu, o Peteli ai lalo i tafatafa o le, o le itumalo o Peniamina. Ae e i ai le isi fatafaitaulaga o la i luga i Tanu, e latalata i Kalamelu. Amen. Afai la tou te le toe, afai tou te le toe nonofo i Peteli ae faamoemoe tou te o e oo i luga i le isi fatafaitaulaga i Tanu, sa fausia uma i Ieropoamo, ou te suega mai ia outou. Amen. Fai mai foi, afai foi e lalafi i le sami le loto, e faataga ou te faatagaina le gata, ia vaavaai o le gata ia e nofo i le vao. Ae o le pule aoao a le Atua e faaoso ai le gata, alu i le sami e vaai le aualii la. Aleluia. Lea na fai mai ai le fuaiupu lea. Afai foi e tafea i latou i luma o e ua fai i latou ma fili, ou te fai atu ai i le pelu, ona fasiotia ai lea o i latou. Ou te faasaga atu i ai ina ia malaia, ae le o le manuia. Enough is enough. Amen. Ua lava, ua lava lea. Ia pei sau faaopoopo sou alo. Manaia. Taole le vaega lona lua. Le alofa, le alofa o lea tuu avanoa mai le Atua mo i tatou. A e tatou vaai atu ia, a lea lava e alofa mai pea le Atua. Ia, e pei lava ona tatou malomaloa se i tulou Samoa i lea aso ma lea aso ma le aufaigaluega a le Atua e logologo puialii pea le upu, ia ma logo pea i o tatou taliga ina ia tatou lagona lelei le upu. A, a mea na fai e le Atua taliga e lua o le tagata ina ia faalogo lelei lana faalogo. Ae faafetai i le Atua faapalepale. O ia lea ta te matau atu la le pei ona e saunoa. Ia matau lea foi o le Atua, ia e le gata ina solo i la, a o lea ua tu ma le pelu le Atua. A, o lea e tu ma le pelu. O se te sau mai, matou le faitoa le ua uma ia. A, matou le faitoa le mafai na ulu i tonu tonu fafo mai tagata. Lea la ua masofa i lalo le faitoa lea. A, ia, o Ieova o le pule i mea uma. A, o Ieova foi le faitotoa, o le ulu fafo mai ma le ulu fale atu. A, ia, o lo o tu ai Ieova i le faitotoa. A le i ai lo faatali lava le taimi lea mo tatou. A, o lo o faatali lava le taimi lea se i oo ina ta le laau faalava. A, ua gasea foi lona finagalo. A, lailoa foi lona finagalo, ia, i amioga ma, ma, tagata, ma amioga a tagata i le lalolagi, ia o le ata lava lea e pei foi ona i ai le faalogogata o le nuu o le Atua, ia, ma le faiva o le au perofeta o lo o, o lo o faapea ona latou faia pea i lea aso ma lea taimi, i taimi o le au perofeta, ia, ma, ma apoapoai le nuu, ia lea e fai lava, ia e faapea foi la le finagalo o le Atua i le lalolagi nei tatou te i ai, ia aemaise foi le aufaigaluega a le Atua ma perofeta o le Atua, ia o lo o taulogologo lana upu, ia ae lea lava e le o faalogo ma fai. E oo lava i le taimi lea tatou te vaai atu i le taimi mulimuli, ia e taina ai le laau faalava lea, ia ona le maua lea o se tatou alofaga. Ia o le a faafefea ona tatou sosola? O la e i ai ia Ieova mea uma e pei o le tala a Tavita, o le lalolagi ma mea o tumu ai, e a Ieova ia. Pei ona e saunoa, ia sola i o, ia fai mai le tala a le tusi a Salamo, o lo o siosio i ona tua ma ona luma, a, tua o oe ma luma o lo o i ai le Atua. Suesue i lau savali i le taeao, ia suesue i lou ala ifo ma lou taoto ma lau savali i ala uma. Silafia lou nofo i lalo, nofo i luga, o mea uma, o la e silasila ma manino i le silafaga a le Atua. A, ua e suesue mai foi ia te au e silafia, mea uma, la e silafia lelei e le Atua o tatou, lou soifua ma lo tatou ola. Ia, ae pei o le tulaga lena e pei ona i ai le ta autu i lenei afiafi Ulale ma le fesoasoani atu foi. Amen. Faafetai mo le faasoa. Fai mai le vaega lona lua, i se a le mea ua faapea mai ai le Atua ua lava, ua lava lea? Fai mai Amosa, ona o lea ua folafola mai lona faataapeapeina o le nuu. Te maua le fuaiupu e 5 e oo i le fuaiupu e 10. A e faitau le fuaiupu e 5, le fuaiupu e 10, o lo o talanoa mai i le mafuie. A oso le mafuie, ona oso lea o le lologa e pei o le tsunami. Amen. O le a, o le a tafiesea ai le nuu. O le mafuaaga lea ua fai mai ai, ua lava, ua lava lea. Te ia, se i faataapeape le nuu leaga ua, ua tumu le fua. O le solo i lalo ma le tā i lalo o le laau faalava ua uma le avanoa. Amen. Sa fai ai le fatafaitaulaga a tatou agasala, ona mai lea o le manu e liuliu i luga o le fata. A lea la ua solo le fata, e tau mai ia te oe ma au Samoa, ua uma le avanoa. Amen. E le toe aoga se, se faigataulaga i luga o le fata. Aisea? Ua tumu le ipu pe ua tumu le fua. Lona lua, lea e talanoa mai ai le fuaiupu e 5 o le fuaiupu e 10. Se i a? Se i ou tago e faataapeape le nuu. Aleluia. Fai mai le fuaiupu e 7 agai le fuaiupu e 10. Isaraelu e, e le ua pei o tagata Atiope ea outou ia te au. Le a le uiga? O Atiope e le o se tagata o le feagaiga. A o outou Isaraelu, o le tagata o le feagaiga. A lea ua mafuaaga lea o le tā i lalo o le fatafaitaulaga, leaga ua sese le Atua lea tou te osi feagaiga. Fai mai lea, e oo foi la i Aikupito ma Filisitia, mai ia ia te au o lou lima na aveesea ai outou mai Aikupito. A lea ua, sa tatou osi feagaiga. Aleluia. O le, o le nuu lea o Kafetori, o lo o talanoa i le nuu o Kereta. Amen. O le nuu lea i le ogatotonu o le sami, a i le vasa Mediterane, lea na tuli ai e Paulo ia le tama o Tito e alu e nofo ai ma a lea la e oo, e oo i o i Kereta, ae o le silafaga a le Atua e, e oo i ai pei lava ona talanoa mai le fuaiupu muamua o le fuaiupu e 4. Pe tou te oo i Seoli, ou te mai ia outou. Aleluia. O le isi igoa o Kira, fai mai le faamatalaga, o le nofoaga i le va o Suria ma Mesopotamia. O lo o talanoa mai i le feagaiga, na amata mai le feagaiga i o i le tagata sa nofo i Mesopotamia e igoa ia Aperamo. Aleluia. A lea e oo i i, o le mafuaaga lea, ona ua ua soli e oe le feagaiga Isaraelu. Ia fai mai la ia lea, ou te lūlū ia te oe e pei ona lūlū le saito. A oo ina lūlū le saito, taulu lea o le fatu saito, ae totoe i luga le aputi saito. Amen. Ona sau lea o le matagi, ua lele matafi ese ai le aputi o saito. Faapena uma le lele ese o Isaraelu le la o i le taimi leaga ia. Le au tago e faataapeape le le nuu. Mafuaaga lea o le tā o le laau faalava. Amen. Amen. Fai mai ia, ou te faataga le pelu. e oti ai i latou. Ia pei sau faaopoopo sou alo. Ia le alii, manaia, ia le Atua, a ua lava, ua lava lea. A, manaia ia o le ta autu, manatu foi e, e, e tele lava faauigaina foi o lenei autu ma lona taua, faatauaina o le autu, ua lava, ua lava lea. E mafua ona fai le upu lea ua lava, se ua lava lea ua ta tigaina, a, se ua lava lea ua ta lailoa, a, ua lava lea, se ua lava ma, ua lava ua, ua, ua tumu, ua, se ua le iloa, e pei e faapena uma le finagalo lea ua, ua, ua aumai e le Atua lona finagalo, se ua, ua uma le taimi, ua uma le avanoa. E pei foi ona e saunoa Ulale, ia, o lea lava tatou te i ai i le avanoa, a, fai lava lea ma lea, ia, a o lea lava tatou te vaai atu i le tele o le avanoa, o le a le mamafa o a tatou agasala, o le a le mamafa o mea tatou te faia, ia, a o lea lava e faapalepale mai lava le Atua, seia oo i le taimi e faapea mai le Atua, ua lava lea, pei ona e saunoa, ua, ua tapunia le faitotoa, a, ua tapunia le avanoa. Aisea? Ua tau foi ma le Atua soifua o le na faia le tagata, a, ia amioga e toe faasaga atu ai le tagata, e pei lava ona faatusa o le nuu, ua liliu i nuu e le faaolaina, a, o nuu e ifo i tupua, o nuu e le, au, e le talitonu i le Atua. Ae lea ua mili le Atua, ia tusa lea ua, ua o i ai, ua, ua, ua milo faatasi ma nei nuu, a, a o nuu e le talitonu i le Atua, ua atili ai le tiga o lona finagalo. A, o lea e faapea mai le tautu ua maua ai le tautu lea, se ua lava, ua lava lea, aisea, ua mamafa tele le mea, a, ua mamafa tele le mea lea ua outou faia, a, ua matua mamafa ua le tusa ma le mea na ou faia ai outou, a, na fai outou i le atoatoa pei foi ta polokalama, na fai ia fua mai se mea lelei ia te outou lou nuu e, ae vaai atu, oi talofa e. Ia e pei o sau fesoasoani atu lea Ulale. Faafetai mo le faasoa. Saole le fuaiupu e 11 ma le 12. Ia lelei. Amen. Ua mafua ona faapea mai le Atua ua lava, ua lava lea. Se i toe faatuina le fale fetafai mo le fale apitaga o Tavita ua pau. O lo o talanoa i le faaulufale mai o le Malo po o le nuu, e na te aumaia le viiga o le Atua. O lo o talanoa ia te oe ma au o le tagata o nuu ese. Aleluia. O le taimi na liligi mai ai le Agaga Paia, ua uma atu le le talaiga a Paulo ma Panapa i lana malaga muamua. Na oo loa lea i o i Ierusalema. Na o atu la i Ierusalema, ua i ai sina fefinauaiga, ia e talanoa i le mea tau o le peritomeina. Mataulia o tagata o nuu ese, e le masani i lea Tulafono, na o tagata o le nuu o Isaraelu. Na mafua ai ona tulai Iakopo, o le uso o Iesu ma faapea mai, O le aso lenei ua faataunuuina ai le tala lea e talanoa mai ai Amosa, fai mai, o le aso e iu ina ou toe faatuina ai le fale fetafai o Tavita. Mataulia o lea ua fai mai Iesu, oi fai mai le Atua iā Isaraelu, O Atiope le o se tagata o le feagaiga, a o oe o le tagata o le feagaiga. Ae oo mai le vaega lona lua le fuaiupu e 11 ma le 12, o le ata o le a? O le ata o le faatuina mai o le fale apitaga o Tavita, mataulia o le fale apitaga po o le fale fetafai, ua na o se fale ie laitiiti. A, na o le ato laau a Ieova na i ai, e na pau lea. A, e le gata ina talanoa iā Tavita o le tagata o le feagaiga, o le tupu o Isaraelu, o le tagata fai mai le Atua, e tusa ma lou nei loto. E talanoa mai i le fale apitaga, o lo o talanoa ia te oe le tagata o nuu ese, o le taimi tonu lea o le tatou osiga feagaiga. O lea ua tatala mai le avanoa. Amen. O le osiga feagaiga a oe ma au. Lea la e fai mai o le taimi na liligi ane ai le Agaga Paia, ua afio mai le Agaga Paia. Amen. O le mafuaaga lea ua fai mai ai le Atua, ua lava, ua lava lea. Se i faataga le avanoa, se i tatala le avanoa i nuu ese e osi ai le feagaiga ma ia. Aisea? Fai mai Paulo, ona ua le maua se viiga o le Atua mai lona nuu. Ona ua teena, le ata tonu lava lea, ua teena Isaraelu lona Atua, ona maua lea le avanoa e toe atiae ai le fale apitaga o Tavita ua pau, o le avanoa e ulufale mai ai le tagata o nuu ese i totonu o le feagaiga. Ia pei sau faaopoopo Soala. Manaia, vaega ia lea ua e talanoa ua ta tau faaiuiu i ai le 11. Pei o i tonu lava lea e vavae ai vaega o le mataupu lea e talatalanoaina. E pei o le vaega muamua o le malaia lea o Isaraelu, i la, o le, o le, o le malaia, o le malaia lava o Isaraelu lea e talanoa i ai vaega muamua lea. Ia lea la ua taotonu lava i tulaga e pei o le toe, o le feagaiga lea ua toe faafuaina ai le mafutaga lea a le Atua i lona nuu. O lea ua tau mai ai i le vaega lea lona lua ai. Aua e pei o vaega tetele lea lea e apia mai i le tusi lea ta te faaiu ia Amosa i le vaega lona lua lea. Ia, e faafetai ai i le Atua i le avanoa lea tatou te maua, e pei foi ona tatou vaavaai atu i le alofa lea o le Atua e le mafai lava ona aveesea lona, lona naunautaiga. E moni lava na te faaumatia, a o le tala a le Tusi, na te le matua faaumatia. E i ai vaega o lea e matamata ai ma silasila le Atua, e i ai vaega o le tagata lea, le tagata lea foi pei ta talanoa po i le aa lea o, o lea e pei e vaai lava le Atua i tulaga o vaega o tagata o le tama lea. E pei o lea tatou te vaai i se toe toomaga ma se toe laveaiina mai lea o tagata o le nuu o le Atua, lea e toe maua i i le avanoa. A o lea e pei ona tatou talanoaina ma tatou vaai atu i le toe avanoa tele mo i tatou o lo o tuuina mai e le Atua o Lona faapalepale ma Lona alofa ia te i tatou na te le faaumatia ai, lea o lo o faapea ona auauna i le Atua ma taumafai atu i le Alii. Ia, e pei o sau uso atu lea Ulale. Viia le Atua o le faasoa. E pei o le toe faatuina mai, fai mai o le aso ou te faatuina ai le fale apitaga o Tavita ua pau, ona ou te pupuni ana mea ua lepetia, o ana mea foi ua solo ou te toe atinae, ou te toe atinae e pei ona ou faia i ona po anamua. E talanoa le fale apitaga o Tavita, e talanoa i le praise and worship. Amen. Amen. O le viiga ma le tapuaiga. E le talanoa le fale apitaga o Tavita i le osiga taulaga e masani ai le Isaraelu. E, sa, e faia i o i le fale apitaga po le fale fetafai o Mose. A o i le ulufale mai ai le tagata o nuu ese, leaga o le taimi lea o le tagata o nuu ese. Amen. E le masani le tagata o nuu ese i le mea o le faitaulaga, i le manu. Na o le tagata Isaraelu. Ae sau le tagata o nuu ese, fai mai Paulo, o le fua o tatou laugutu tatou te avatu ai le viiga. Mo tatou loto. E le o ofu ua seia, a o tatou loto. O le ata o le salamo o le tagata o nuu ese, ae ulufale mai. Leaga na mafua ona o le finauaiga lea i le taimi o lea ua faaolaina tagata o nuu ese, e tusa ma le tala a Paulo ma Panapa i le la talaiga. Lea la e o e fai le tala i o, ae fefinauai ai loa le aualii, faafefea la le peritome? E fai mai Paulo, e le o le peritone, peritome le tino, a peritome le loto. Aleluia. Lea la na toe faataga ai loa, aua la, aua ne i toe faaopoopo se isi avega mamafa i tagata o nuu ese, leaga e le masani. Aleluia. Ae o lea la ua talanoa mai i, se i faataga la, se i tā le laau faalava i le faita, i le fatafaitaulaga e masani ai, ae se i faaulufale mai la le system fou lea. O lea, tatou te le toe o ma ni manu, a o le tatou o, o tatou loto ua nuti momoia i luma o le Atua. E ala i le tatou viiga, e ala i le tatou faafetai, e ala i le tatou faamanu. Amen. E le masani le nuu ese se faitaulaga. A o i lea ua tatala mai ai le avanoa, se i ta le laau leaga sa faamoemoe i ai le Isaraelu. Amen. A agasala alo e mai lana manu e ave i o i le fata. Amen. A se i ta ese, se i ave ese lona faamoemoega. Ae ua maua ai ma le avanoa. Amen. Se i maua ai le avanoa mo le tagata o nuu ese, se i osi feagaiga ma le Atua o Isaraelu, se i faaulufale mai e mafua i le a? Talia le atalii o Tavita, o Iesu Keriso. I le tino lenei, a o ia o le Atua, o ia o le Alo o le Atua. Amen. A tāua le vaega mulimuli o le fuaiupu lea 13 e o le fuaiupu 15. Amen. Aisea ua faapea mai ai le Atua, ua lava, ua lava lea. Se i faailoa mai iā Isaraelu. Amen. Le toe fuataina i le lumanai. Ae mafua le toe fuataina ona o lona alo, le Mesia. A le fanau mai la le Mesia, e le mafai ona toe fuataina Isaraelu. Amen. A lea fai mai ai, toe atinae Isaraelu e ala i le Mesia. Amen. O lo o faapea mai foi Ieova, faauta e oo mai ona aso e aulia ai le suatia le fanua, a, i le, i le, i le selesele saito, ma le solivine i le lulu saito, e tautuu mauga i le suavine, e tafea mea maupuepue. O la e talanoa i le taimi lea. Amen. Leaga e fai mai Iesu i luga o le, a, fai mai ia Iesu i luga o le fata, o le fata i luga o le afeafe aupito o luga. A, ou te toe osi ai se feagaiga ma Iuta ma Isaraelu. Amen. O le Mesia na mafua ai ona toe ulufale mai le ituaiga le 10. Amen. Tauliaga le iloa. Na o Iuta ma Peniamina. Amen. Ona o le pogai la lea leaga o lea perofeta i Amosa i ituaiga ia e 10. Amen. Le tio la fai mai i, a le fanau mai le Mesia, e le toe maua se tou avanoa e ulufale mai. Ua lava Iuta ma Peniamina. Yeah. Amen. Ae osi le feagaiga i luga i taua o le feagaiga fou. Ah, fai mai Iesu, e le o le feagaiga na osia e lou nuu i o i le mauga o Sinai, na latou solia, a o le feagaiga fou, o le feagaiga ma Iuta ma Isaraelu. O lea faatoa faataga i le ulufale mai o Isaraelu. Leaga e le i faaulufale i le taimi na faatafea ai. Leaga le iloa. E na faataga e le Atua lona alo, se i a, se i maua ai le avanoa o Isaraelu e toe ulufale ai. Amen. Amen. Ae maua ai ma le avanoa o oe ma au. Aleluia. Leaga lea na fai mai, e le gata o nuu ese ina ia maua so latou avanoa i le a? Iā Iesu Keriso, o ia o le feagaiga. O le tatou feagaiga, a tatou osi feagaiga ma le alo o le Atua o Iesu Keriso. Amen. Ona maua lea o le tatou avanoa. Amen. Praise A lea fai mai ai, e le toe faatafeaina Isaraelu. Aisea? O le silasila mai o le Atua i lona alo. Amen. O lana pele, na sau e osi le feagaiga. Aleluia. E le gata i ai, e le gata i le faaulufale mai o le isi vaega lea i le Malo, a o le faaulufale mai o le tagata o nuu ese. Ia pei sau faaopoopo Soalo. Manaia le galuega. Ia ona faauma lea i lenei afiafi. Manaia le galuega ona afio mai le alo o le Atua. A. Ese le manaia o le galuega ua sau Iesu e faaatoatoaina ma faia. O le manaia o le Fasi Faitau lea o le pei ona oo i ai ita. O lo o faapea mai Ieova faauta e oo mai ona aso e, e, e aulia ai, e suatia ai le, aso e aulia ai le suatia le fanua i le selesele seito, ma le soli, ma le solivine i le lulu seito, e tau tu, e tau tulu mauga i le suavine, e tafea ai mea maopuepue uma. Ah, ia le Atua, e ese le manaia o le fasi faitau lea. Tatou vaai atu ia e pei o lea e talanoa lava Iesu, ah, i lona toto ma lona afio mai, ah, e faamaligiina lona toto ia ma faalauleleia ai mea sa gaoa, ah, na te faamafolafola mea ia sa manuminumi, ah, e pei o le atoaga lena o le fasi faitau lea i lau faitau atu, la la afio mai Iesu e pei ona talanoa ai o i ia ia i le perofeta matua foi, a, na te faalauleleia ala ma mea maopuepue, vanu, a, o mea ia lea sau ma le tama lea, a, na te fai ai le leleiga e le gata ua maua lo tatou avanoa e ulufale i le, ia, i Keriso Iesu ma, ma le Malo ma le finagalo o Iesu, a o lea ua maua ai ma le avanoa o ituaiga ia lea le iloa, a, lea, o le vaega ia, lea ua toe vaai i le manaia, e selesele seito le, e soli vine, lulu le seito, a, tau tulu ai mauga, vai le suavine, a, le mamafa o le toto ma le tele o lona toto, a, o le a mafai ona laugatasia ai ma faamagaloina ai, a, e fai ma togiola ma susulo atu lona toto, a, tau, tau tulu mauga, a, i le suavine, talanoa i le malosi o le mana o le toto o Keriso Iesu, a, e pei ona tau faailo mai ai fasi faitau ia e faaiu ai le ta fasi faitau mataupu nei afiafi. Ia ma lou faaaloalo Ulale, faafetai mo lou avanoa. Faafetai, fai mai lea, ou te faafoisia mai le tafeaga a lou nuu o Isaraelu. Leaga e le i ia, e le i foi i le taimi i o i le feagaiga tuai. Ae o le tagata lea o Iesu Keriso, lea na mafua ai. Ona o lona toto ua faa, ua faamagaloina ai ma faamamaina ai le nuu. Fai mai lea, o le fuaiupu lea 14, ona latou faatuina ai lea o aai na faatafunaina, ma nonofo ai latou te totoina foi tovine, ma inu uaina ai latou te fai foi faatoaga ma aai ai ona fua. Ou te totoina i latou i lo latou laueleele. E le toe liaina i latou lo latou laueleele, na ou foaina atu ia te i latou o lo o fetalai mai ai Ieova. Faina na maliu a ma afio Iesu Keriso, ae a le taimi lenei? O lea ua toe foi uma le ituaiga. Amen. Lea ua toe foi uma leaga e tusa ma le fetalaiga a le Atua, ona o ai? Ona o le Mesia. E le gata la i le toe foi o le nuu i le taimi lenei, ae o lo o talanoa i o i le mileniuma, le afe tausaga o le filemu, tatou te nofo tupu ai ituaiga ia ma i tatou. Ae avea la oe ma lea e sau, mataulia o le siitiaga tatou te o ia Keriso, a o le toe afio mai, tatou te omai faatasi ma Keriso. Ona a lea, ona fai lea o oe ma faitaulaga, fai ma tupu i le Malo o Keriso. Ua lava lea, se i faaulufale mai le nuu ese. Ua lava lea se i faapipii mai le lala o le vine vao ina ia maua faamanuiaga o le Mesia e ala iā Iesu Keriso. Aleluia. Ae tatala mai le feagaiga fou Soala. Fai mai o lea na tatou, fai mai Amosa, o lea ua tatou vaavaai atu ua tu le Atua po o le Alii i luga o le fatafaitaulaga o le ata o le a? O lona toasa. Aleluia. Lona uiga, lea fai mai ua ta le laau faalava. Ae ina ua fetogia ia le luai maturo o le feagaiga fou o Setefano. Fai mai lea o Setefano, faauta, ua ou iloa le lagi ua avanoa, ma le atalii o le tagata o lo o tu i le itu taumatau o le Atua. Amen. E faatatau le fatafaitaulaga i le satauro o Keriso. A lea la fai mai ia Setefano, ua ou vaai faauta i le lagi ua avanoa, ua ou matamata iā Iesu Keriso, o lea ua tu i tafatafa o lona tama. Le iloa po o le a la savali mai i le faitotoa. Yes, amen, amen. Po o lenei taimi o la ua lata mai i le faitotoa. Amen. A o faapei mai oe ma au i lenei afiafi. Amen. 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 Ua tatau ona lava lea. Tatau ona lava lea tafao. Ua lava lea eva. Ua lava lea tuuinanau, fiafiaga i tuuinanau. Ae tapena oe, tapena lou aiga. Lea ua tu le Alii. Amen. O le avanoa o le faitotoa ua avanoa. Ma ua tu le Alii i tafatafa o le faitotoa. Toeitiiti lava tatou faalogoina le ili o le pu faauma e valaau mai ai le Atua e pei ona valaau iā Ioane i o i le faaaliga e fa, inā sau ia i luga nei. A valaau mai, a o tapena oe Samoa, tapena i tatou. A ua lava ia tuuinanauga o le olaga sa tatou fiafia i ai. Ua lava lea tuuinanauga sa tatou tele o tatou taimi sa tatou alu. Ua lava lea tafao e sauia, sauia tatou o faatasi i le Alii. Ua lava le eva i tuuinanauga o lenei olaga. Ae sauia, toeitiiti lava tatou faalogoina le leo o le pu, ina ia, ia maua sou avanoa i le laa ai a le Tupu. O ia o le Tupu. Yes. Le fa mai Setefano, o la ua avanoa le lagi, Yeah. Amen. avanoa le faitotoa, a la la ua tu mai. Amen. Praise. Lona uiga e tau mai ia te oe Samoa, ua latalata le toe afio mai o lou Alii mo le tatou Alii. Amen. Praise the Lord. Ae amuia lea auauna e maua mai, o lo o faapea ona fai. Amen. Praise the Lord. Faafetai tele Agaga Paia i lau upu i lenei afiafi. Toe fagu, toe faamanatu ia te i matou. Yes, Lord. Amen. Ua aoga foi le teena i lou nuu, o oe le Atua ua maua ai so matou avanoa. A ia matou faamaopoopo lelei le avanoa ua e foaina mai mo i matou, matou te ulufale ai Yes, Lord. i ou manuia i le lagi ina ua matou talia oe Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Faamanuia si o matou atunuu, faamanuia mai ia te i matou, faamagalo so matou faaletonu, maualuga sou viiga e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, Samoa, o lea le tatou laoai a tupu lenei afiafi. Amen. Praise Le a foi se gagana ua le tautamalii pei lava ona fai atu ia e matua atu i ina, a o le manaoga o le auaunaga, aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola e faavavau. Amen. Praise God. Ua ta le laau faalava, ua luluina pou o le fatafaitaulaga, ua tu le alii i tafatafa o le fatafaitaulaga. E fai mai Setefano, ua avanoa le lagi, ua ou matamata ua tu Iesu Keriso i tafatafa o lona Tama, ua sauni mai e faatali lou afio atu ma lou susu atu. Amen. Tatou te tali sua ai i lana laoai ua uma ona tapenaina mo i tatou. Samoa, ia o le tatou auaunaga la lenei afiafi. Amen. Faamanuia mai le Atua ia te i tatou, alofagia foi lenei afiafi, ia agalelei ma faamanuia mai le Atua. Ia mai ia te i maua nei mai le laumua i Wellington, ia ma te faapea atu, tofa soifua Samoa.